Bakura we. Turafise abanyeshure bashika ku 689, aho tuba twashizemwo barya abana bimenyereza 74. Riva mu mwaka wa mbere gushika mu mwaka w'icenda, ni ishure shingiro. Tanguye dufise ingorane y'abigisha, kuko twari dufise abigisha bashika kuri batanu bari bashitse muri ka karuhuko ko mu zabukuru. Mugabo ubu nyene turiko turavugana, leta yaraduhaye abandi bigisha, bose barabasubiriye. Itigiri c'iwacu mu masomero kirategereka cane gose, kuko iri shure risanzwe riri ahantu dufate mw'ijabe, nta bantu nyamwinshi bahari, hari abantu bake, ni ukuvuga nta rwaruka rwinshi ruhari, ahubwo n'abandi twobakira. Turafise amasomero arimwo abanyeshure bagereranye, ariko turafise n'andi masomero dushobora gukoresha ashika kuri abiri, naho ata ntebe zirimwo, asa n'ayugaye kuko twabuze abanyeshure. Ayo masomero ariho, novuga ko ari mu kigo c'ishure, mugabo mu masomero nsanzwe njejwe, mu vyo ndaba, ayo masomero nta burenganzira ndayafise. Ari harubatse ni étage y'i niveau zitatu. Rero hamwe leta yoraba ico iyikoreramwo, nimba bahindura iyi shure bakayigira lycée, vyofasha kugira abanyeshure baronke, na cane cane ababiga mu mashure y'inyuma y'ishure nshingiro, baronke aho bigira, kuko vyofasha ko turamaze kumva ko hari andi mashure ngaha mu karere nyene afise ibitigiri bitagira uko bingana. Hamwe botuzanira nk'igisata c'ubuhinga, vyoba vyiza kugira aba bana bacu baze baronke aho bandaniriza, n'abandi bana b'igihugu baronke aho bigira. Abantu bahugurura bafise ifunguruzo bakinjirayo bariho. Ivyo bintu nibaza ko tuvuze ubuyobozi bwa komine twoba tubarenganije, kuko murazi yuko aha hantu turi kw'ijabe haciye ibintu vyinshi. Hari ibintu rero tugenda turakosora buke buke kubera birya bihe twahitiyemwo. N'ubu nibaza ko boshiramwo inguvu, uwariwe wese yobikosora kugira iyo nyubakwa ya leta ije mu minwe ya leta, hama leta iyiranguriremwo ico yari yagenewe. Ayo masomero dusanzwe dukoreramwo, turavye aho asanzwe ari, aho abanyeshure biga baraba mw'ibarabara, aho abanyeshure biga usanga isima yaravuyeho, tukaba dufise amasomero ahagaze uko. Hariho amasomero je novuga nti mu kurindira ko baza kudusanurira, turiko turasaba komine ko iza kudusanurira, twoba turitiza ayameze neza tukaba turayakoreramwo, kuko aba bana turiko turarera nabi igihugu, nibo Burundi bw'ejo. Iyo bariko bigira rero ahantu hatameze neza, natwe ntibitugwa neza, kuko burya n'inka ikamwa ico yafunguriwe. Iyi shure ya Ecofo Jabe irafise ibibazo vyinshi. Muri make ni ishure ya kera, ni ishure ya kera. Muga ugiye kuyiraba, turabona neza ko hari ibintu vyinshi bagiye baribagira. Ishure ntizitiye, ishure irafise inzira ihuza amasoko abiri, isoko ya Jabe n'isoko ya Kotebu. Kuvuga umuntu ashobora kuva kurangura kw'ijabe yikoreye umuzigo wiwe, agaca hagati mu bana muriko muraduza ibendera, akabacamwo hagati, agaca yigira kw'isoko. Ivyo rero biratuma urugwaruka dufise turonka n'umwimbu muke. Rero turiko turatera akamo, dusaba ko twagize Imana babidukoreye kw'ishure ribanyi rya Esta aha kuri Atene, no ngaha kuri Ecofo Jabe 1, batwibuke batuzitirire, hama dutange ubumenyi, turamurira igihugu. Turipfuza cane uruzitiro, turipfuza cane ko botwongerereza ubuzu bwa sugumwe, turipfuza cane ko boduha intebe, ntizikwiye, turipfuza cane ko bodusanurira abana bakigira ahantu heza. Turipfuza kandi ko inyubakwa ya leta iri iruhande yacu yokora ico yagenewe. Leta, ubushikiranganji bw'indero bukaraba ikibereye, bakaduha igisata, iyi shuri ikareka kwitwa Ecofo ikitwa lycée, tukabandanirizaho, maze ya mashure twumva hafi yacu mu Kamenge arimwo abana ibitigiri bitagira uko bingana, baze kubandaniriza ngaho iwacu. Yewe nderagakura.